Da wan! Dwi di gollwng drink eto! Dach chi eisiau vegan? Ti di gweld fideo Bangor? Pwy di Bangor? Pwy? Pwy? Bangor pwy? Pwy yw Bangor? Pwy di Bangor? Bangor pwy? Bangor pwy? Fuck off. Pwy di Bangor? Rydyn ni'n Australia. If you want to emigrate to Australia, get involved. Enw fi di Jacqueline Northfield a dwi yma heddiw yn Aberystwyth. Ex-alumni Aber yn cynnwys Gwynfor Evans, lot o beirdd a rhyw boi o'r enw Charles sydd wan ar pound coins ni gyd. Ond dwi eisiau gwybod pwy yw'r cenedlaeth nesaf o beirdd, gwleidyddion a sausage fingered head of states. Awn ni weld e. Tan, neu boys, be sy'n neud Aber mor amazing? Pitbull. Yokos! Y bobl, dwi'n meddwl. Da ni jyst yn, yn wych. Iawn. Dwi'n licio Aber yn y fideo, so... Ia, cos o'n i'm eisiau cael ei malu. Beast, beast, pubs, y clubs. Mae'n legally, yw e? Bach o bawb, yfe, ti'n bod? Y cymdeithas, yfe? Yr yfad, ti'n meddwl, e? Wel, os ti'n moyn galw yna, ie. Fusion King. Fusion King yn class, ie. Fuck di Fusion King, ond. Genna ni Ali G yma. Be ti'n yfad heno, Ali G, bach? Malibu Milk. Ti'n methu neud yr impression? Na. Be sy'n neud Aberystwyth yn well na Bangor neu hyd yn oed Caerdydd? Mae Bangor yn knobs, mae ba ma Gaerdydd yn snobs, mae Bangor yn well, dydy. Mae Bangor yn well. Ie, yeah, nes i ffwcio fyny, Ti sorry. eisiau neud eto? Bangor yn knobs, mae Gaerdydd yn snobs. Mae Bang... Mae... One more time. Aussie's taking over. Ffrindiau, atgofion. Fucking get a grip, lad. Dod i Aber a chneud ffrindiau am oes. Oh, fuck. Diolch. Reit, be ti di gwisgo fyny fel heno? Teenage Mutant Ninja Turtle! Teenage Mutant Ninja Turtles nes i clywed o'n rhan. J, Neil, Simon, Will. Kilo lame. Mae nain a taid yn watch hwn. I did a bit stupid, eh? Ti di bod yn bob shot? Da wan! Dwi di gollwng drink eto! Dach chi eisiau vegan? Oes yna'n society mawr yn Aber? Massive, honestly. Be di'r socials? Gwir, y gwithio, ia. Bach o fara in between. Bach o fara in between. Ia, bach o fara in between. Fuck it, yeah? Mr Worldwide, Dali. Pwy ti'n meddwl fama sydd efo costiwm gorau? A ti'n gad i dy hun? Yr 11 pitbull arall. She got me. Os, os hawl regi. Cymdeithasu, fucking ffrindiau. Ti di gweld y fideo da? Nes i weld fideo da. Do, be ddech chi feddwl yna? Nes i cringe o dde. Oedd y fideo na mor cringe o. They hate it because they ain't us, eh? Yeah. Goffa mynd 20 minutes for a good night, ife? Lle ti'n dod o? Pen llun! Neith. Shit, ti'n oce? Da chi di dysgu yn y 3 months dwytha yma? Be fel academically. Na, braf! Da chi'n enjoyo? Da chi'n enjoyo? Sticio yn Aber eleni, ffwcio mynd fyny'r eleni. Y gym gym fel rat, Rhai Bangor fel bat, Aber sy'n fuckers go handy. Yr un yn canol ddeud fuck all, oedd hi just fel 'a. Be ydy words of wisdom chi da i pobl sydd isio dod i Aber? Ti'n be? O'n i'n meddwl shit de, but it's low-key fucking sound de. Just dewch yma a gowch chi laff. O'ch chi'n meddwl bod hwnna? Di hwnna'n iach? Os am unrhyw beef rhwng chi a Bangor felly, in your eyes? Dwi heb rili wedi clywed amdanyn nhw tan yr fideo na. Let me cook. Da fi cwestiwn i ti. Sut oedd documentary Bangor i gymharu a documentary Aber? Dwi wedi cael lot o cynnig peint gyda chi da, ond nath neb cynnig peint i fi'n Bangor da, so... Argoed bach! Wyt ti eisiau gadw fi ddyddio? Spectacles, testicles, wallet, watch. Born again. Dwi'n mynd dyfaru pethau dwi wedi gwneud yn y gorffennol dim mwy. Na, dwi'n iawn, diolch. Dwi'n oce. Dwi'n oce. Holy water! Jesus Christ. Da ni newydd weld kidnapping. Hey, nes ti fucking hitio fi gyna? Aber. Aber. Ti'n gallu gwneud impression o Pitbull? Mr Worldwide, 305! Dali. Dali! Be di words of wisdom i criw newydd fysa'n dod i mewn i Bangor? Aber. Oh my god! Oh my god! Ffwcia Bangor, eh? Oh! Fatha fucking Ross Kemp, wan. Things were about to kick off, so I got out of there. Reit, be da ni wedi dysgu am Aberystwyth? Maen nhw angen twtio fyny bach ar geography, oherwydd dyn nhw'n gwybod lle mae Bangor. Dwi'n meddwl mae'r Pitbull Band di cyrraedd fama eto, cos dwi wedi gweld at least saith. A dwi wedi cael cynnig ta 5 peint yno, so maen nhw'n good books fi. Awn ni, e.